Сан мила бацу? Со гина Акрамана хьо, борзо хьо даккха. Акрамана. Со борзо вон! Со тӀе вон, герз ца ца де! Вай шен къамел дайта Аллах кайт вай суьйре гӀаз кхоьхчура. Да со суьйре гӀаз ца хьо ара вакхо, иншаллах. Со гина рау гина Акрамана. Хе-хе! Дала тупалой! Аллаху акбар! Вечные пространства и за Иштта меттиг ю хӀокху. Пребывают постоянно, они находятся в Дела меттиг ю варе. Иштта мо доху. Дела да патяттайт вай ши керс. Вай ши цхьаьна ву, вай ши керс уттеттайт. А вала, Аслан, со хьалаш вон, а вала. Хьалаш ву, вай ши вукху сурту, со ву, ветна. Со хьалаш ву, вай ши вукху сурту, вай ши ваша ву, вай ши цхьаьна ветнар ву. Фамилия ца яккха, фамилия ца яккха. Хьуна везар вац, вахар ву со, дан ваха Ӏаш ву со. Хезна со, хезна. Хезна со, хезна, Акраман, со хьо веза, со хьо ледара кӀант вац хьуна. Вовши хӀунда тетта вайшимма? Вовши хӀунда тетта вайшимма, а? Таскина вара, таскина, таскина, таскина. Хезна, хезна, таскина, герз. Таскина, герз. Ма детта герз, кӀентий, ма детта герз. Хезна со, хезна. Хезна со, Акраман, вист хилийта вайши, цхьаьна кхетийта. Аса бу. Аса бу, хила бара, хӀун бара? Хезна, Акраман. Аса бу, аса бу, Акраман, аса бу. Асаб. Со дика вон, Асаб. Со дика вон, вайши вист хилийта вайши дан, вайши мунда биш бора, вай цхьа вежарий ма ду вай, вай ветар ма ду, вай суьйлаш тӀехӀиттина, хӀунда диш дора вай? Веза, суьйле вац, в любом случае, да, тхо бусулба, любой шун тӀе алсур долуш ду, хьо хӀун ву шу, ала шу? Я, дика со хезна, цхьа минотан. Вист хилийта вайши, вай бусулба нах ма ду. Хьан вогӀи? ХӀун луш шен да воккху со? И царна ду хьо волчу, кхинаш тӀе гӀерти, хьо тӀе волчу, вон, тхо полностью ду, тхо лахийна ду. Кхетта со, кхетта, къамел дан со. Хьо волчу, ма де, ма де, ма де. Киса вазон, ах, ах, жал, вайта, ах, ах, жал, ах, ах, жал. Я, окса, соппите, туас ве, шу кхетта, юсан герто, халвар, халва хинду. Хьо сон гуччи дар вара, со и хутта вара, хьо гуччи. Ас душман мучай, хьо сан дар герто дац. Ах, ах, жал, жал, вай, чи, ах, ах, жал. Бохар дикес, бохар кхетта. Кхетта, со кхетта, ах, ах, дуьхьал вен, къамел до вайшим. Хьала, хьан, уля, нах вас валу, ас цац нах вас ту вало вайшим. Эрза, ас му, хьай, со, хьал гердеч, ма бу. Ас ца диатта, ас ца даун. Хеза вац, мегаш, цхьамда дез ма кхофеш.